Y dathlu yn Gaza, ar ôl clywed y gallai'r ymladd ddod I ben o'r diwedd. Cytundeb ar ôl I dros 40,000 o Balestinied gael eu lladd. Draw ar yr ochr arall yn Israel, roedd teuluoedd gwistlon, sef pobl cafodd eu herwgipio gan y grŵp milwrol Hamas, yn dathlu hefyd, ac yn gobeithio gweld nhw'n dod adre. Nath y ryfel ddechrau ar y 7 o Hydref 2023, gyda Hamas yn ymosod ar Israel ac yn lladd 1,200 o bobl. Ers hynny, mae Israel wedi bod yn bomio Gaza, lle mae Palestinied yn byw. Mae yna ymladd wedi bod rhwng Israel a'r Palestinied ers degawdau, ond yr 15 mis diwetha, mae wedi bod yn weidlyd iawn. Mae'r cytundeb rhwng Israel ac Hamas yn cael ei alw'n gydoediad, pan fod dwy ochr yn cytuno I gymryd Saib o'r ymladd. Mae disgwyl i'r cydoediad yma ddechrau dydd Sul a phara 6 wythnos. Roedd yr Unol Daleithiau yn rhan fawr o'r trafodaethau hefyd. More than 15 months of terror for the hostages, their families, the Israeli people. More than 15 months of suffering by the innocent people of Gaza. Fighting in Gaza will stop, and soon the hostages will return home to their families. Y gobaith wedyn yw cael mwy o drafodaethau I geisio dod ar ryfel I ben am byth, ond mae angen lot o waith I sicrhau hynny. Newyddion da o'r diwedd I ran yma o'r byd, ond bydd y daith at heddwch parhaol yn un hir. 2024, y flwyddyn gynesaf ar gofnod. A thanwyddau ffosil fel glo, olew a nwy yn cael y bai am gyfrannu at newid hinsawdd. Bellach mae gwyddonwyr yn dweud fod gan y broblem rhannu chwarae mewn trychinebau fel tanau Los Angeles. Dros y blynyddoedd, ers 1940, dyma sut mae'r blaned wedi bod yn cnesu. Ac yn 2024, nath y ddaear cnesu mwy na 1.5 gradd Celsius am y tro gyntaf erioed. Draw yn LA, mae lot yn rhoi'r bai ar newid hinsawdd. Oedd y gwynt mor gryf, hurricane gwynt, oedd y goedwig, oedd y palm trees just yn chwipio, oedd e'n anhygoel, oedd e'n horrible. Yes, dim ateb ond newid hinsawdd, dim ateb o gwbl. Mae'r siart yma gan Wasanaeth Newid Hinsawdd Copernicus yn dangos y patrwm yna y degawd dwytha oedd y cynhesaf ar gofnod hefyd, a roedd ni'n disgwyl i'r patrwm yma parhau y blynyddoedd nesaf felly I dorri'r record yna unwaith eto. Mae tywydd eithafol yn digwydd, mae wastad wedi, mae'n naturiol, ond gyda newid hinsawdd, mi fyddwn ni'n gweld mwy o tywydd eithafol ac bydd sychder yn para'n hirach, bydd y llifogydd yn waith, ond hefyd mi fydd y patrwmau yma yn mynd yn anoddach I ni ragweld. O'r llifogydd diweddar ym Mhontypridd i'r tannau draw yn California, mae newid hinsawdd yn effeithio arnom ni gyd. Ond, yn ôl gwyddonwyr, mae amser o hyd I wledydd y byd dod at ei gilydd I leihau'r effaith honno. Arwen Cymru I lwyddiant yn y 6 gwlad. Dyna'r her mae Warren Gatland wedi cael gan brifweithredwr Undeb Rygbi Cymru, Abi Turney. Ond, be'n union mae hynna'n I feddwl? Wel, di hynna ma'n hollol glir. Dros y ffin, mae'n stori wahanol, gyda Lloegr yn rhoi targed o ennill 4 gêm i'w prif hyfforddwr Steve Borthwick, sydd hefyd dan bwysau. Ond ar ôl colli 12 gêm yn olynol, does dim nod tebyg wedi cael ei roi I Gatland. Yn ystod I gyfnod cyntaf fel prif hyfforddwr, enillodd Warren Gatland 56% o'i gemau. Mewn cymhariaeth, 38% oedd record Wayne Pivac. Ond ers dychwelyd i'r brif swydd, dim ond 25% o gemau mae Cymru wedi ennill dan Gatland. 2 gêm I ffwrdd o adre fydd I ddechrau eleni, Ffrainc a'r Eidal. Ac os yw'n dwywaith, fydd hi'n dipyn o her ym Mharis, ond falle te yn Rhufen, dew'r cyfle gorau I Gymru. Y pencampwyr presennol I Werddon fydd nesaf, yma yn Stadiwm Principality. Yna fydd rhaid teithio I Geredin I wynebu yr Alban, cyn dychwelyd yma I Gaerdydd I chwarae Lloegr ar y penwythnos ola. Llwyddiant, mae'r diffiniad yn eitha clir, ond be bynnag ydy targed yr undeb, mae un peth yn sicr mi fydd yna adolygiad arall ar ôl y 6 gwlad. A dyfodol Gatland yn ei swydd yn gwbl ddibynnol ar y bencampwriaeth eleni.